L'amo, l'uovo del mignon Allora Mamma mia, sto cioccolato Che cos'è, Zina Shhh, non parlare che devo aprire l'uovo Cosa si vede di se sono l'uovo No, voglio vedere com'è, è bello Mi fai aprire l'uovo Dov'è l'altro? E' un filo E' un filo Ti regalo qui Facciate, devo togliere la carta E' un po' un attimo Vediamo cosa... Ti levi dal... E' un po' duro Che caldo C'è un mignon Non lo vuoi? Ma perchè me lo lanci così di brutto? Si, basta arrivarci E' bello invece Una scopetta Scaccia, scaccia Ma tu vuoi non parlare, è stato nel video Ma lui è stato un pozzitta Vediamo l'altro E' un pozzetto E' un pozzetto E' un pozzetto E' un pozzetto Come si chiama quella torta Da C Ah c'è Kevin C'è Dave E' un pozzetto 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 E' un pozzetto